ช่วง10 minutesวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาติดตามความเคลื่อนไหวของ True Corporation นะคะผู้ให้บริการด้านการสื่อสารโทรคมนาคมบริการด้านดิจิทัลครบวงจรนะคะแล้วก็ยังเป็นดิจิทัลคอนเวอร์เจนต์ไลฟ์สไตล์ครอบคลุมทั้งโทรศัพท์เคลื่อนที่บรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตนะคะ Wi-Fi โทรทัศน์คอนเทนต์แล้วก็ดิจิทัลมีเดียแพลตฟอร์มด้วยนะคะมาดูราคาล่าสุดกัน13.30 นะคะติดลบไป30 สตางค์แน่นอนว่ามีนักวิเคราะห์ cover หุ้นตัวนี้อยู่นะคะ12 เจ้าด้วยกัน12 เจ้านี้นะแต่เป็น12 เจ้าแนะนำซื้อทั้งหมดนะคะเลื่อนลงมาดูด้านล่างราคาเป้าหมาย16.89 สตางค์นะคะโดยประเมินว่าปีนี้จะมีกำไรสุทธิ 25,610 ล้านบาทกำไรต่อหุ้น74 สตางค์นะคะแล้วก็ให้อัตราเงินปันผลอยู่ที่ 4% แต่ในมุมของผู้บริหารคุณผู้ชมผู้บริหารบอกว่าอาจจะยอมรับว่ามีการปรับลดเป้าการเติบโตของรายได้นะคะจากการบริการปีนี้ลงเหลือประมาณ 1-2% จากเดิมที่ตั้งไว้ 2-3% นะคะเนื่องจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจมหาภาคนักท่องเที่ยวต่างชาติก็น้อยกว่าที่คาดแล้วก็ธุรกิจ B2B โตช้ากว่าที่คิดแต่ว่ายังคงเป้าหมาย EBITDA นะครับเติบโตอย่างแข็งแกร่งที่ 7-9% พร้อมกับมีการตอบข้อข้องใจ1ข้อนั่นก็คือเรื่องของการจ่ายเงินปันผลนะคะโดย True เนี่ยมีการประกาศจ่ายเงินปันผลระหว่างการที่หุ้นละ15 สตางค์แม้ตัวเลขงบการเงินเดี่ยวของบริษัทแม่จะยังมีผลขาดทุนอยู่ทำไมถึงทำแบบนี้ได้ไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ Look at the guidance that we had communicated to the capital markets in the beginning of the year was a service revenue growth of 2-3%, an EBITDA growth of 7-9, and a capex spends ranging between 25 to 27 billion. As we stand today, we believe that there is a need to revise the guidance of the revenues to 1-2%, keeping in mind the macroeconomic uncertainties, the lower arrival of tourists, and the slowness in the growth of the B2B business. So 1-2% is the growth that we are expecting on the service revenues. However, because of the good cost discipline, the optimization of spends that we have done so far, and how we have managed to ride this macroeconomic uncertainty, the EBITDA guidance is remaining unchanged to 7-9%. Capex spends will still be 25 to 27 billion. With this, I wrap up the presentation and hand it over for the Q&A, please. Understanding that the company give out dividend from retained earnings standalone financial statements, how do you sustain the dividend paid given that standalone net profit is negative 255 million in 2Q? Don't believe that's correct. But let's just answer the dividend payment. So I don't think the profit is negative 255 million. Maybe the number can be checked. But we declare dividends considering the consolidated profits of the company. As a policy, the company says that based on consolidated profits, the dividends are going to be declared. But the payout, of course, happens from the standalone entities. And I think that's where you were referring to, that the standalone True Corporation is sitting at some reserves of about 15 odd billion. The dividend is actually going to be paid out from that. What I want to clarify is that the subsidiaries, and specifically the main subsidiary of the company, which is TUC, which has the mobile business that's there, is significantly profitable. The profit is in upwards of 6 billion. Of course, the consolidated company is a combination of many subsidiaries. The biggest one is already profitable. So as and when there is a need, we will upstream the dividend from the subsidiary to the parent company to make sure that there is sufficient reserves available at the consolidated level or at the parent level to pay the dividend. So please be rest assured that the subsidiaries are already profitable and upstreaming dividend to the parent company is not a problem. มาที่กลยุทธ์ในการเพิ่ม ARPU บ้างนะคะคุณผู้ชมเคยได้ยินแพ็กเกจ My Plan ไหมคะเขาบอกว่ามีการเปิดตัวแพ็กเกจบอร์ดแบนด์นะคะชื่อว่า My Plan เป็นราคาแบบโมดูล่านะคะให้ลูกค้าเนี่ยเลือกที่จะมีการปรับแต่งความเร็วคอนเทนต์นวัตกรรมได้ตามใจชอบเลยลูกค้าชอบมากๆนะคะผู้บริหาร True บอกว่าเพิ่มยอดขายใหม่ได้สูงถึง 50% เลยในแต่ละไตรมาสแล้วก็ยังดันค่าบริการเฉลี่ยต่อเลขหมายหรือว่า ARPU ที่เราได้ยินกันเนี่ยนะคะของลูกค้ายอดขายใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นสูงกว่าแพ็กเกจปกติถึง 23% ส่วนการบริหารจัดการต้นทุนหลังควบรวมนะคะ True ได้มีการปรับลดพนักงานจำนวน 18,500 คน
ลงเหลือไม่ถึง 10,000 คนนะคะควบคู่ไปกับการนำเทคโนโลยี AI แล้วก็ระบบอัตโนมัติมาใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานแล้วก็ยังสามารถที่จะควบคุมค่าใช้จ่ายได้ด้วยนะคะไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ We have a spectrum leadership in the country. We have 30% higher mid-band spectrum as compared to our competition, and also the fact that we are reaching the network supremacy because of the good spectrum that we've had. We intend to monetize the spectrum leadership to give a better experience to our customers. And one example from that is, from an year-on-year basis, there is roughly a 20% increase in data consumption. This data consumption is coming on the back of an excellent network that we provide to the customers today. Of course, now what remains to be seen is how we can monetize this increase in the data consumption that we have seen, and a lot of measures on the pricing front are going to be taken to make sure that we can monetize this. Big moves on growth here. I gave you one example on what we are doing on True ID, which is the Tatang short form grammar that we've launched. Another example that we've done is, I think Kunalin explained, is the My Plan that we launched on online business. This is new price plans that we've launched in March this year, which are basically modular price plans. So there is a base plan, and if the consumer wants to get a better speed, then they need to top up or they need to increase the price level that they are paying to us. If they want to access more content, they need to pay something more to us. If they want to access the home solutions that we offer to the customers, which is basically the pet solutions that we have, the AI cameras that are there, AI speakers that are there, and all kinds of home solutions, they need to pay something. These products are now contributing 50% of our ARPU, of our gross ads in a quarter, and the ARPU from these products is 23% higher than the normal products that we were selling previously. So this is another example of how the big moves on growth, which specifically to the online business, has actually paid dividend for us. Going forward, I'm also conscious of time here. The focus that we will have is to make sure that we capture the fair share of growth in the market. If you see the Q1 performance, our growth in mobile business was pretty much in line with the competition. Of course, we lagged as far as growth on online is concerned, and we expect to address that with the launch of the new products that I'm talking and the improvement in the network as well. Cost efficiency is in our DNA, as we have shown in the past so many quarters since amalgamation, and that's going to continue to be something that we will focus on. Using artificial intelligence, we believe that there is scope for more efficiencies into our company. We had 18,500 people at the time of amalgamation. Now we are a shade less than 10,000, and we believe there is an opportunity to be more efficient in terms of how we can organize our company and the workforce as well by consolidating the IT systems as well. So overall, focus should be growth in the top line, which should be equal or slightly better than the GDP growth. And of course, if we are able to keep our OPEX flat, that means we will reduce our non-revenue generating OPEX by fueling growth with the revenue generating OPEX. If we are able to keep the OPEX flat, then there is going to be a higher growth in EBITDA. The mantra for our company will be to grow EBITDA faster than the revenue, as what we've demonstrated over the last 3.5 years. และแน่นอนนะคะว่าเจอคุณกุลของ True เนี่ยมีคำถามถึงเรื่องของ China Mobile แน่นอนนะคะคุณกุลบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการถอดบทเรียนนะจาก China Mobile นำเอา AI แล้วก็ Machine Learning มาใช้ในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานแล้วก็ยืนยันว่า China Mobile เนี่ยจะไม่ขายหุ้น True ทั้งหมดอย่างแน่นอนนะคะอย่างมากก็จะขายประมาณสัก 1% จากสัดส่วนที่ถืออยู่ประมาณสัก 7.81% เท่านั้นยืนยันเรื่องนี้ที่ได้แจ้งตลาดหลักทรัพย์มาแล้วนะคะไปติดตามคำยืนยันนี้กันค่ะ Basically, we've learned from what China Mobile has done to make sure that we are able to optimize our energy cost. I think last year we also gave a number. Some 350 million of savings actually happened in energy cost because of this initiative. Again, this is a learning from China Mobile. So being the bigger partner, the company at that scale, there is a lot of learning that we can take from China Mobile, and that's something that we continue to do. We have been doing it over the last years, and we continue to do it as well. Kunakul, would you like to comment on the China Mobile situation though? Yes. I'd like to address the rumors that have been there in the market regarding a potential disposal of 7.8% shares of China Mobile.
Let me make it very, very clear, and this is based on discussions with China Mobile senior management already. The company, we have been confirmed for China Mobile that it has no intention to exit its entire investment in True Corporation. I repeat, no intention to exit its entire investment in True Corporation. However, it is currently assessing a possible sale of up to 1% of its stake in True Corporation. So 1% out of the 7.81%, which is very small. And this is subject to different considerations. The reason for this is portfolio rebalancing. That's the only reason. It has nothing to do with the performance of True Corporation. The company does not expect this to have any significant impact on the operations of the company, as has been seen over the last many, many quarters. The fundamentals of True Corporation remain intact. The management of True Corporation is intact. The guidance of the company is intact, and the performance you already see over the last many, many quarters. และถ้าเรามาดูจากผลประกอบการไตรมาส 2 ของ True นะคะครึ่งปีแรกค่ะมีกำไรสุทธิถึง 13,142 ล้านบาทแม้ว่ารายได้จะลดลงราว 8% จากครึ่งปีแรกนะคะก็ตามในส่วนของธุรกิจหลักมือถือแล้วก็เน็ตบ้านยังคงเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมีตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวเลขของ ROE นะคะตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ 23.95% ทีเดียวคุณผู้ชมรายละเอียดทั้งหมดคุณผู้ชมก็ติดตามอ่านคำอธิบายงบการเงินได้ที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยรวมทั้งติดตาม Earnings Call ฉบับเต็ม 45 นาทีได้ด้วยนะคะ YouTube Set Zoom In ซูมชัดโฟกัสทุกโอกาสลงทุนสดตรงจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย